بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Báiyain, ibá óiye dé Suratul Furqan. Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Furqanor mazé Allaye añáráre hon hotá hoódde, ki hókum gorédde, Allah subhanahu wa ta'ala kitab nobir uore, rosúlor uore Allaye kitab honnúa nazel goijjé dé, Allah subhanahu wa ta'ala formaiyé, báiyain, añára Allar hotá iínoré de asé buzí loi nizor zubanor mazé Allar nam loiyaré, Allah zibá bicí rahámot wala, zibár hañsé ofuranir rahámot ókkol asé, ar Allah híba bicí rahám goréiya yó. Tabarakalladhi, Allaye hoódde bicí baborkot wala ó zat, zibáye nazzalal furqan, Furqanoré nazel goijjé. Furqan hók adde batelor dormiyanor mazé forók gorí diyé dé. Furqan yáni Qur'an ibá. Tóile Allaye hoódde bicí baborkot wala ó Allah, ó zat, zibáye Furqanoré nazel goijjé, yáni Qur'an ibáre nazel goijjé, ala abdihi, nizor bondar uore. Nizor bonda zibá Allaye rosúl banaiyaré Muhámmad hoóiyaré Muhámmadoré di feçáiye, e nizor bonda, nizor bondar uore e Furqan ibá nazel goijjé. Kiyólla nazel goijjé dé, yíanor wajá Allah subhanahu wa ta'ala formar. Allaye hoódde, liyakuna lil alamina nadhira. E Furqan, e Qur'an ibá nazel goijjé dé nizor bondar uore, táke tamam jahan walalla nozir bonibolla. Tó táke tamam jahan walaré Qur'an ibá loiyaré enzar dibolla, húciyari dibolla, dhor lagaibólla. Ehón Allah subhanahu wa ta'ala, Allah híba honnúa hon zat, zibáye Furqan ibáre di feçáiye, zibáye Qur'an ibáre nazel goijjé. Allah híba honnúa, Allaye boyan formar, alladhi lahu mulkus samawat, ze Allalla asman ókkolor hókumot, asman ókkolor badcáhat, ze Allalla asman ókkolor hókumot, asman ókkolor badcá, asman ókkolor mazé Allah zibáye hókumot gorér, ar zominor mazé, wal ard, zominor mazé ze Allaye hókumot gorér, e Allah híbaye e Furqan ibá, Qur'an ibá nazel goijjé. Walam yattakhidh walada, Allah híbaye honókiyóre fuain banai noólo, wolod banai noólo. Allah híbattún honó fuain nái. Walam yakun lahu sharikun fil mulk, ar Allah híbar hókumotor mazé honókiye córik nái. Allah subhanahu wa ta'ala jin adde insánor uore, tamam kainator uore Allaye de asé tamam, tóile bocóror uore, insánor uore Allaye ze Qur'an ibá nazel gorédde, e Qur'an ibár mazé, Allar kitab ibár mazé honó buzurgó córik nái, honó imam córik nái, honó insán córik nái, honó mokhluk córik nái. Allaye e Qur'an ibá diyaré ze uggúa hókumot gorér, kitab ibá diyaré, Furqan ibá diyaré nizor bondar uore hókumot gorédde, E Furkán ibár mazé tóile honókiyór hotá milailon, mohlúkor hotá Hálekor hotár fúañti milon, báiyain, yián óiye dé Allar loiyaré córik gorón. Allaye Háleke zeddúr Allar kitab ibár mazé nizor bondalla hókum goijjé, eddúr bas, eddúr Allar hotá buzí loi, mani loi, Allar hotá iín loiyaré, iín loi solon. Tóile Allah subhanahu wa taala ki formar? ولم يكن له شريك في الملك. Allar hókumotor mazé Allaye ze eggúa Furkán ibá nazel gorí, nizor bonda ókkololla, nizor bondalla, bani Adamolla, jin adde insanolla, Kurán ibá nazel gorí, Furkán ibá nazel goríyaré ze eggúa Allaye de asé hókum gorér, hókumot gorér, e Allar hókumotor mazé, Allar din ibár mazé honókiyé córik nái. وخلق كل شيء, hár cis kiyólla? Hár cis Allah híbaye banaiyé dé hétolla. Hár cis Allah híbaye banaiyé, فقدره تقديرا. Ar hár cisor andás Allah híbaye goijjé. واتخذوا من دونه آلهة. Báiyain, ze Allaye, ze Allah háñt tobka asman ókkolor, asman ókkolor de asé hákem, asman ókkolor mazé hókumot gorér, ze Allah zominor mazé tamam kainator uore, zominor mazé e kitab ibá diyaré hókumot gorér, hé Allah híbare bad diyaré, واتخذوا من دونه, ai Allah híbare bad di, ze Allah asman ókkolor mazé hókumot gorér, ze Allah zominor mazé hókumot gorér, Allah híbare bad di, Allah híbar kitabore bad di, e manúic ókkole zominottún ilah banai loiyé. Ar uggúa mohluk, mohlukor ilah banai loiyé. لا يخلقون شيئا. Allaye hoódde, e Allah ibáre bad di, Allar kitab ibáre bad di, zare, ze mohluk, zar kitab loiyaré, dinor namor uore zar kitab loiyaré, din banaiyaré solér, zar hotá mani solér, ó báiyain, Allar kitab ibá baade, Allar kalame pak baade, zar hotáre din banai solér, zar hotá loi solér, Allaye hoódde, híine honó cis banaiyé né? لا يخلقون شيئا. Híine honó cis no bana. Honó mohlukatore no bana. وهم يخلقون. Hítarare Allaye banaiyé dé. Hítarare bana giyé dé. Allaye, ei híinore Allaye banaiyé dé. ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا. Hítara nizor nofsor uddúa nofa nuksanor malek no. Ó báiyain, Allaye ki hoódde? Allar kitab ibá baade, Allah ibá baade, tóile arekzonor hotábattára loi ze solér, arekzonor kitab loi, dinor namor uore, zar hotá loiyaré, din banaiyaré, duniyair mazé solér, Allaye hoódde hítare ilah banai loiyé dé. Híte ilar kabel né? Híte hámdor kabel né? Híte honó cis no bana, hítare eddúa Allaye banaiyé dé, taré bana giyé dé. ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا. Hítara nizor nofsor uddúa nofa nuksanor malek no. Tóile Allah baade ze Allaye Furkán nazel goijjé, ze Allaye Kurán ibá nazel goijjé, Allah híba baade ze duggún asé, iín beggún mohluk, mohluk iíne nizor nofsor uddúa nofa nuksanor malek no. ولا يملكون موتا، ولا يملكون موتا ولا حياة. Híin honó moutor malek no, mout dibar malek no. Tóile ze Allaye Furkán nazel goijjé, Allah híbaye moot dibo de, Allah híba baade ar honókiye mootor malek no, moot di no fare. Tóile báiyain, aijja añára Allar kitaboré bad di, ziín duniyair mazé manúic ókkole din bóli hoói, uitar hotá, itar hotá, arekzon areggúa moklúkor hotá, Hálekor kitaboré eri di, moklúkor kitab loi, moklúkor hotá loi soledde, Allaye hoódde moklúk híba mootor malek no, ولا يملكون موتا, moklúk híba mootor malek no, ولا حياة, híba háyatoró malek no. Ó báiyain, Allaye ki hoódde? Allah baade, ze Allaye Qurán íba nazel goijjé, Allah híba baade, e manúic iíne zominottún ilah banai loi, zar hotá loi soler, híte mootó di no fare, mootor malek ó no, háyator malek ó no, ولا نشورا, arekbar tulíbo de, yíanor malek ó no. Tóile mootor malek ó Allah, nofá nuksanor malek ó Allah, háyator malek ó Allah, arekbar tulíbo de, híba Allaye tulíbo de. Tóile Allah híbaye nizor bondar uore e Furkán, e Qurán íba nazel goijjé de, tamam jahanor, tamam jahanor boni Adamore, hatta ke jin, jinoreyó Allaye Qurán íba nazel goijjé de, tamam jahanore ki goríbolla? Qurán íba loi enzar dibolla, húciyari dibolla. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه. Allaye ehón boyan formadde, ze tará e Furkán ibáre kufuri gorí diyé, ze tará Furkán ibáre kufuri gorí diyé, Qurán ibáre kufuri gorí diyé, Allah subhanahu wa taala e manúic iínor mutaallek Allaye de asé boyan formar. Allaye hoódde, وقال الذين كفروا, kafer ókkole hoódde ki, ze tará e Qurán ibáre, Furkán ibáre kufuri gorí diyé, إن هذا إلا إفك افتراه. Hítara e kafer ókkole hoódde, hoóde ibá kessú noó, Qurán ibá, ibá kessú noó, إلا, ibá hoóde إفك, إفك, jútha, jútha. افتراه, hoóde ibáre, kitab ibá, Rosúle, Muhámmade, Rosúl, Allaye ze Rosúl di feçáiye, e Rosúl ibáye hoóde Qurán ibáre banaiyáre ainné dé, banauthi goríyáre ainné dé híbaye. Ibá jútha, misá, banauthi goríyáre ainné dé. Ze tará Qurán ibáre kufuri gorí diyé, tará aiyáre hoódde ki, ibá hoóde kessú noó, ekmattoró kitab ibá, Furkán ibá, jútha, misá banaiyáre, banauthi goríyáre ainné dé. وأعانه عليه قوم آخرون. Dusára uggúa koume ki goijjé dé? Qurán ibáre anónor mazé Rosúlore ki goijjé dé? Modot goijjé dé. Hone hoódde? Ze tará Qurán ibáre kufuri gorí diyé, Furkán ibáre kufuri gorí diyé, e manúic iíne hoódde. فقد جاءوا ظلما وزورا. Allaye hoódde, becók e manúic iíne ekkán bicí dhoóñr zulúm loiyáre aiccé, ar bec dhoóñr ekkán jútha, jútha hotá loiyáre aiccé. وقالوا أساطير الأولين. Aró ki hoiyé? Qurán ibár mutaallek. Ó báiyain, ze tará nobir zomanar mazé ze duggún manúic ókkole Qurán ibáre no lo, hítara no loi baade aró ki goijjé? Tuhumot ókkol diyé, ettehamat ókkol diyé Qurán ibár mutaallek. Ó báiyain, Rosúlore tarah tarah ettehamat ókkol der. Kiyólla dedde? Wajá ki? Rosúlore hondilla gorí sétaiyé, Rosúlore hondilla gorí takalif ókkol diyé, ó báiyain, ín kiyólla diyé dé, hotá ín kiyólla hoódde? Rosúle aáyaré Kurán ibá telawot goríyaré fúnar. Rosúle Kurán ibá somajor mazé toblig gorér, balaag gorér. Ó báiyain, Rosúle Kurán ibá toblig gorédde hétolla. Kurán ibár ayat iín fori fori manúic ókkolóre Allar sóbilor torof, Allar kitabor torof dhakedde, dawot dedde, hétolla zitará kafer, kufuri gorí diyé, tará aiyaré hoódde, ibá to kessú noó, ibá uggúa hoóde juthá, misá, banauthi goríyaré ainné dé. Ar ibáre hoóde anónor mazé dusára uggúa koume modot goijjé. Allaye hotá, Allaye juab der. Allaye ki hoór? فقد جاءوا ظلما وزورا. Becók itará hoóde zulúm loiyaré aiccé, ar ekkán bicí dhoóñr misá, misá hotá loiyaré aiccé, juthá hotá loiyaré aiccé. Aró ki hoór? وقالوا أساطير الأولين. Hoóde ibá agor agor manúic ókkolór kissá kaháni. Ó báiyain, kitab ibár mutaallek kafer ókkole hondilla torah torah hotá ókkol hoiyé, onorá báfa sinta goró. وقالوا أساطير الأولين. Aró ki hoiyé? Hoóde agor agor manúic ókkolór kissá kaháni. Aijja añára Yusufor kissá hoiyaré cúri di felair. Hoóde Ashábe Kaháfor kissá. Toi eçé Nuhor kissá, Yusufor kissá, añára kissá foridde bana. Añára loiyaré agor manúic ín loi, añára to musolman hoóir. Toi honó kessú forók forér né? Ó báiyain, Allaye, Allar kitab ibár mazé zedúkkun kosós boyan goijjé, ín kiyólla boyan goijjé dé? Kissá hoói cúri dibolla noó. Ín kissá hoiyaré cúri dibolla boyan goijjé dé noó. Tóile itará kafer ókkol yó hoóde agor agor hoóde ín manúic ókkolór hodún kissá kaháni. Eén hoói ki gorí di félaiyé? Aró ki hoór? اكتتبها, hoóde híbaye lekíyaré loiyé dé kitab ibáre. فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. Hoóde híbaye Kurán ibáre hoóde házinna binna híbar uore forá za. Ó báiyain, Allaye, Allar nobi, rosúl, zibá Allaye rosúl banaiyaré di feçár, nobi Muhámmad híbaye Kurán ibá házinna binna zikír banai loilde, foittó de, yíanor sobut kafer ókkole dedde. Hoóde híbar uore házinna binna e kitab ibá, híbaye foré, forá za. Kul, Allaye rosúlore hoóbar, e hotá iínor juab diyabar. E kafer ókkole ze eggúa torah torah ettehamat ókkol der, tuhumot ókkol lagar, Allaye rosúlore juab diyabar hotá iínor. Kul, ai rosúl, tuñí taráre hoói do, أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض. E kitab ibá, Furkán ibá, Kurán ibá nazel goijjé dé ó zaate zibáye يعلم السر في السماوات والأرض. Asman ókkolor sir bétore zane. Asman ókkolor bétore zane, ar zominor bétore zane. Héen uggúa Allah híbaye e Kurán ibá nazel goijjé dé. إنه كان غفورا رحيما. Hámaha Allah subhanahu wa taala híba bicí maf goróiya, bicí ador goróiya. Ze Allaye Kurán ibá nazel goijjé, Furkán ibá nazel goijjé, Allah híba bicí maf goróiya, Allah híba bicí rahám goróiya, Allah híba bicí ador goróiya. Ehón e kafer ókkole aró ki ki tuhumot ókkol diyé dé, ki ki hotá ókkol hoiyé dé, Allah subhanahu wa ta'ala boyan formar. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام. Aró e kafer ókkole ki hoór? Hóde rosul ibáye hóde, ibá hondhíkka rosul? وقالوا ما لهذا الرسول. Hóde ibá hondhíkka rosul? يأكل الطعام. Ibáye hóde hána há. Ibáye hóde hána há, ibá hondhíkka rosul? ويمشي في الأسواق. Hóde ibá hóde bazar ókkolor mazé solafira goré, aza goré. Bazar ókkolor mazé solafira goré, ibá hondhíkka rosul? لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا. Hóde ibár uore uggúa malak, firista kiyólla ibár torof nazel gorá no za, taake híbar fúañti, فيكون معه نذيرا, híbar fúañti húciyari dito, enzar dito. أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. Aró ki hoór? Hóde yátoba híbar mikká uggúa malor házana kiya, házana kiya elka gorí diya no za, dháli diya no za. أو تكون له جنة يأكل منها. Yátoba hóde híballa ekkán bagan óito, gulagalar, gasgusálar, fol furuthor ekkán bagan óito, ze baganottún يأكل منها, híbaye háfiya goittó, háito. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. E zalem ókkole aró ki hoór? Hóde itará hóde etteba no gorér. Muminin, itaráttu murad manúic iín honnín? Muminin ókkol. Ziíne Rosulor dawotoré kobul goijjé, Allar ayator etteba gorér. Rosule ze ayator dawot der, e ayator ettebar mazé aigiyé goi. E zalem ókkole ki hoór? Hóde itará hóde etteba no gorér, إلا رجلا مسحورا. Uggúa jadu gorá giyé dé, séher gorá giyé dé, jadu goijjá maincór etteba gorédde. Tóile báiyain, hondilla goríyaré, ehánot goríyaré kafer ókkole e Rosulor mutaallek hondilla gorí gorí taráre hotá ókkol hoóiyaré tokolif diyé dé. Iín kiyólla, wajá ki? Hon kitabor dara tokolif diyé dé? Kitab honnúa ibá? E Furkan ibá, ibá, Kuran ibá, Kuran ibá koumor mazé telawot gorí goríyaré, fori foriyaré, nobiye koum ókkolore dawot diyé dé, manúic ókkolore Allar kitabor mikká dhaikké dé, hétolla ítara ettehamat iín diyé dé, hotá iín hoóiyaré Rosulore tokolif diyé. Toi ki hoór? Hóde itará hóde manúic iíne etteba no gorér, illa uggúa jadu gorá giyé dé maincór hóde etteba gorédde. Ó báiyain, soó, Rosulore hon kisímor goríyaré hotá ókkol hoiyé dé, onorá soó, hotá iín hoódde kiyólla? Cúde bana Rosule Allar ayat fori fori Kuran ibá koumor mazé toblig gorér, Kuran ibá gorédde. Oinno uggúa kitab no, aijja añára Allar kitab ibár tobligoré cúri di, ibár balaag gorá, Kuran ibá loiyaré toblig gorá, Kuran ibá loi toblig no gorí, koumor mazé toblig gorédde ar hodún hotá loi, ar uggúa kitab loi. Onorá gom gorí kíyal goró. Ehón Allaye hoódde, undur, nozor goríyaré soó. كيف ضربوا لك الأمثال. Tuáñlla, ai Rosul, tuáñlla hondilla hondilla mesal ókkol marer itará manúic iíne. Ekkána gorí tuñí nozor goríyaré soó. فضلوا, manúic iín ki ói giyé goi? rasta hárai giyé, hárai félaiyé, rastattún hóthi giyé goi, gumra ói giyé goi. فلا يستطيعون سبيلا. Manúic iíne honó hálotor mazé Allar sóbil, Allar kitab ibár estetaat norakíbo. Ó báiyain, aijja añára e Kurán ibár dawot, zettór mazé koumor mazé Allar hotá iín nizor zubanor mazé torjuma goríyaré Allar mikká dhakír, tóile becá-becí manúic ókkol Kurán ibá loi nofarér, aró torah torah elzamat ókkol der, hóde Kurán-i, eén hoiyaré ehánot goríyaré hotá hoór. Arekbar arek dhákottú añára musólman, añára Kurán ibá mani, eéno hoó. Tóile onorá sinta gorí soó. Allaye hoódde, e manúic iín, iín gumra ói giyé goi, rasta hárai félaiyé. Manúic iíne honó hálotor mazé Allar sóbil ibár ar estetaat norakíbo. Aijja yó Kurán ibár dawotoré kobul nogorí, gorí nofarédde manúic iín. Iínoré Allaye honódin hedayot nogoríbo, ze maincé Kurán ibár dawotoré kobul to nogorér, aró ki gorér? Lan tan gorér, ehánot gorér. Ó báiyain, Allar hotá iínottún buzíbolla añára sai, añára buzíbolla sai, Allaye añáráre ki hoódde báiyain, hotá iínoré añára buzí loibolla sai. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك. Allaye hoódde bicí baborkotwala ó zat, zibáye, ze Allaye zodi saádde óile, جعل لك خيرا من ذلك, tuáñlla gorí dibou, e itará hoódde hotá iínottún aró bicí behétor. Hítara ki hoó hoiyé dé? Hóde ibár uore uggúa molaika kiyá nazel gorá no za? Hóde ibár uore ekkán bagan kiyá ibáre diya no za? Ze baganottún híbaye háito. Torah torah itará ze hotá iín hoór, Allaye hoódde bicí baborkotwala ó Allah, ó zat, Allah zibáye, híbaye zodi saádde óile, ai nobi tuáñlla itará hoódde hotá iínottún aró bicí behétor bála jinis dit fare Allah híbaye saádde óile. Jannat, yián ki? Jannat dit fare. تجري من تحتها الأنهار, ze jannator nise nahar ókkol jari tákibo, héndilla jannat Allaye saádde óile dit fare. ويجعل لك قصورا, ar tuáñlla gusur ókkol, mahallat ókkol tuáñlla dit fare. Allaye hoódde, بل كذبوا بالساعة. Hoódde, no, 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 no. Manúic iíne hoódde bolke saare misá banai dedde. Saare misá banai dedde hétolla Allar kitab ibár dawotoré kobul gorí nofaredde. Allar kitab, Rosule Allar ayat iín fori fori koumor hañsé dawot der, koumoré Allar mikká dhaker. Tóile zitará e torah torah elzamat ókkol der, ettehamat ókkol der, hotá ókkol hoór, tóile Allaye hoódde itará bolke saare misá banai dedde, saare itará nomanedde hétolla, saare misá banai dedde hétolla, Allar ayator dawotoré kobul gorí nofaredde. Kurán ibár dawotoré tará kobul gorí nofaredde, bolke saare misá banai dedde. وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. Allaye hoódde aññí toiyar gorí raikkí. Ze saare misá banai der, e manúic iínolla aññí toiyar gorí raikkí, saira. Ki toiyar goijjé dé? Gotgodaiyaré zoledde oin. Zoledde oin toiyar goijjí. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. Ó báiyain, ze manúic Kurán ibár dawotoré kobul gorí nofarér, Kurán ibár dawotoré kobul nogorér, aró Kurán ibáre, ibár dawotor mazé aró rekawot dháler, tarah tarah elzamat ókkol der, aijja yó manúic ókkole Qurani hoi hoi aró ehánot gorér. Allaye manúic inor mutaallek ki hoór soó báiyain? Allaye hoódde, "إذا رأتهم من مكان بعيد", zettót mazé hítara manúic híine bicí duror zagattún e gotgoçaiyáre zoledde sair yiánore dekíbo, "سمعوا لها تغيظا وزفيرا". E jahannam, gotgoçaiyáre zoledde jahannam, yiánor mazé tará fúnibo, ki fúnibo de? Gáize gozobor mazé, jahannam yián guccár mazé silladde, guzoredde awas ókkolore fúnibo. "وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا، مكانا ضيقا". Zettót mazé e sair, gotgoçaiyáre zoledde e jahannam yiánor ekkán tong zagar mazé zettót mazé e jahannomi manúic iínore dháli diya zaibo. Ó báiyain, dháli dedde haré? Zetará Qurán ibár dawotore duniyair mazé kobul nógoré, kobul gorí loi nofaré, aró Quranor dawotor mazé, toblig, Quranor tobligor mazé ki goijjé? Rekawot dháille, tarah tarah elzamat ókkol diyé. Allaye hoódde e kafer iínore zettót mazé jahannamor tong zagar mazé dháli diya zaibo, hettót mazé "دعوا هنالك مقرنين دعوا هنالك ثبورا". E jahannamor mazé manúic iíne ki goríbo? Itará hálakotoré dhakibó, mootoré dhakibó, hálakotoré dhakibó. Allaye hoódde, "لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا". Tuáñra ek hálakotoré nodhaikkó, ek mootoré nodhaikkó. "وادعوا ثبورا كثيرا". Becá beci hálakot ókkolóre dhakó. Ar moot magilé e jahannam híyanor mazé honó faida noóibo. Allaye héçe ar moot nodibó. Ó báiyain, e duniyair mazé tákiti Allar hotá iín zar zar hañsé, ó báiyain, foóñser, buzí rakó, Allaye háilla kiyamotor din zaré jahannamor mazé dibó, e jahannamor mazé zaré dibó, manúic híbaré arekbar héçe moot nodibó, héçe arekbar moot nái. Allaye hoódde tuáñra e jahannam yiánor mazé hálakotoré dhakó, ekkán hálakotoré noó, bicí bicí hálakotoré dhakó. Dhakilé honó faida noóibo. "قل أذلك خير". Allaye hoódde, ai Rosúl, tuñí e manúic ókkolóre hoóido, Rosúle hoór, ki endilla jahannam yián bicí behétor? Jahannamor tong zagar mazé dháli don nan, ó Adamor fuain ókkol, ki endilla jahannam yián bicí behétor óibo, bicí bála óibo? Quránor dawotoré kobul nogoródde manúic ókkol, ó báiyain, Allaye ki hoódde hotá iínoré buzíbolla kucíc goró. Allaye hoódde Rosúloré, ai Rosúl, tuñí hoóido, Rosúle hoór, e jahannam yián ki bicí bála óibo? "أم جنة الخلد التي وعد المتقون". Yátoba ó jonnot, ó hámicagír jonnot bicí bála óibo, ze jonnot muttaki ókkolóre dibo buli hoói wada gorá giyé. Tokowa gorédde Allar kitab loi. Allaye Allar kitabor mazé ze hókum ókkol goijjé, ze ahkam ókkol nafez goijjé Qurán ibár mazé, Allar hotá, Allar Furkán, Allar kitab Qurán ibá loi ze manúic ókkole tokowa gorér, e tokowa gorédde muttaki iínoré dibo buli hoóiyaré wada gorá giyé, e jonnot yián ki bicí behétor óibo? "كانت لهم جزاء ومصيرا". E jonnot yián e muttaki zetará tokowa goijjé, hítarar mosir, hítara fíri zaibar zaga. "لهم فيها ما يشاءون، لهم فيها ما يشاءون خالدين". Hítara héçe hé jonnotor mazé zeén saá héen héçe faibó, ar héçe khalidin, abadul abad, hé jonnotor mazé fori tákibo, hítara héçe jonnotor mazé tákibo. "كان على ربك وعدا مسئولا. Yián tuáñr Robor uore endilla ekkán wada, ziyán sual gora za, sual goriyaré loit fare, magiyaré loit fare. Héndilla ekkán wada yián. ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله. Allaye hoódde zedin e manúic iín beggúnore joma gora zaibo, ar hítara Allaré bad di ziínor ebadot goijjíl, ziínor hotábattára maniyaré soillíl, iínoré yó beggúnoré joma gora zaibo. Joma goríyaré Allaye fusár goríbo. فيقول, Allaye hoibó, أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل. Ki tuáñra e mor bonda iínoré tuáñra gumrá goijjó dé, náki itará rastattún gumrá ói giyé goi dé, sabil Qurán ibáttun, Allar kitab ibáttun itará manúic iín nize nize gumrá ói giyé goi dé, náki tuáñra gumrá goijjó dé mor bonda iínoré? Allaye háilla kiyamotor din fusár goríbo. قالوا, tará juab dibo dé ki, قالوا سبحانك, ya Allah, tui bicí fak. ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء. Añárálla honó hálotor mazé jaiz nái, sázawar noó, tuáñre bad di oinno kiyóre woli banai lonnán. ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر. Walakin itaráre tuñí sáze saman diyó, duniyar doulot, thiañ fucá, duniyar male mota tuñí itaráre diyó, ar itarár bafdada ókkolóre diyó, e thiañ fucá, doulot, duniyar male mota, hána fina, iínor mazé foriyaré tará ki ói giyé goi? حتى نسوا الذكر, yahá tok ke e zikir, Qurán ibáre itará búli félaiyé. Aijja añára, ó báiyain, duniyai loiyaré lagi roiyí, duniyar mal doulot loi, fucá horir fisé, feçor fisé añára lagi roiyí, juhúd gorír, lekin Qurán ibáre félai raikkí, ó báiyain. Allaye hoódde, حتى نسوا الذكر, yahá tok ke zikir ibáre, Qurán ibáre tará búlai di félaiyé, وكانوا قوما بورا. E manúic iín, e koum iín óiye dé hálak óinna koum. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا. Ehón Allaye hoódde becók, ehón to tuáñra ziín hotá hoór, tuáñra ziín hoóila, iínoré to misá banai di félaiyé. Ehón tuáñra, tuáñrar uore ze azab aiccé, azab iínoré honó firai yó di no faribá, firai donor uore yó estetaat no rakíba, ar tuáñraré modot ó gorá no zaibó. Aijja duniyair mazé zar kitab loi solor, zar hotá mani solor, zar kitaboré din banaiyó, Qurán ibá baade. Ó báiyain, kiyal goríyaré fúno, Allaye ki hoódde, háilla kiyamotor din duniyair mazé hítara zar kitab loiyaré foriyaré din buli hoói soillíla, ítara tuáñraré misá banai dibou. Tuáñra hotá ziín duniyair mazé hoóila, iínor misá banai dibou. Tuáñrar uottún azaboré yó firai di no faribá, ar honó modot ó gorá no zaibou. ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. Allaye hoódde tuáñrar bútottún ze zulúm goríbou, zulúm goríbou mani ki? Allar ayator etteba no goríbou. Allar kitab ibá baade oinno kiyór hotábattára maniyaré solibóu. Zulúm goríbou, yián óilde zulúm. Ó báiyain, ze Allaye banaiyé, hé Allar hotá manonnán, hé Allar hotá no mani, hé Hálek híbar hotá no mani, arek zonor hotá, areggúa kitab, Qurán ibá baade areggúa kitab. Tóile yián óiye dé Allaye, yián óiye dé zulúm. Tuáñrar bútottu ze zulúm goríbou, Allaye hoódde, "نذقه عذابا كبيرا." Aññí manúic híinoré bicí dhoóñr azab diyum. وما أرسلنا قبلك من المرسلين. Allaye hoódde, tuáñr agottún aññí eén honó rosúl ókkol no di feçái. Rosúl ókkolor bútottún zedúkkun rosúl ókkol di feçáiyi, إلا إنهم ليأكلون الطعام. Ó báiyain, uggúa ayator juab dedde. Añára Cúruttún zibá uggúa ayat foijjí, Rosúlore ki hoódde? Hóde ibá hondilla Rosúl, "وما لهذا الرسول يأكل الطعام." Hóde ibá hondikka Rosúl, ibáye hóde hána há. "ويمشي في الأسواق", bazar ókkolor mazé solafira goré. Allaye hotá yíanor juab dedde. Allaye hoódde, "وما أرسلنا قبلك من المرسلين." Tuáñr agottún zeduggún Rosúl ókkol aññí difeçáiyi, zeduggún Rosúl aññí tuáñr agottún eén honó Rosúl no difeçái, illa zeduggún Rosúl difeçáiyi, إلا إنهم ليأكلون الطعام, e Rosúl ókkol híine hána háito. ويمشون في الأسواق, bazar ókkolor mazé solafira goittó. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة, aññí tuáñrar baázore baazolla aññí fitna banai diyí, أتصبرون, ki tuáñra sobor goríba? Allar hotá iín Allaye zeddúr hoiyé, eddúr Allar kitab ibá loiyaré tuáñra ki sobor goríba? وكان ربك بصيرا, tuáñr Rob Bosír, bicí dekóiya. Allaye saái roiyé. Ó báiyain, Allaye saái roiyé. Añára Allar kitab ibár uore iman aní, biccác gorí, Allar kitab ibáre zikír banai loi, Allar kitab ibá loi añára amól gorín né? Náki Allar kitab ibáre bad diyaré ar hodún kitab, ar hodún hotá loi solir? Iín Allaye saái roiyé. Ó báiyain, hé hotálla, iín óiye dé hodún Allar ayat, Allar ayator torjuma. Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzí loi, nizor kolobor islah gorí, koumor hañsé Allar hotá iín toblig goríbolla, Allaye añáráre balak goríbolla toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.